long live. Bwskangni chongmari borom gwnang Sir Manav Debbarmano ano chini vote rwi chwng kwbang vote kwplai khlainai. Bubagra long live. Bubagra. Tini bo party office kwtal khulumani swkang chwng chini flag tisalainai, moni yagulo chwng chini phita rawi party office kwtal habainai. Chwng joto yak bosor lainai. Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra. Long live. Chwng abo hwnwi. Tipra Motha long live. Long live, long live. Why Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bwskang chongmari o chini Manav Debbarma kwbang vote bai pairinai. Pairinai, pairinai. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live. Chwng joto yak bosor lainai. Bubagra long live. Tipra Motha long live. Tipra Motha long live. Tipra Motha long live. Bubagra long live. YTF long live. Tipra Motha long live. Abo wngkha Dugrai kami, bisi wngkha khe bo Ijaru basa. O jaga tini party office kaisa duar khulokjakha. Abono tini o jaga o orono party ni bahai khe samung khlainai, bahai khe tang bwtang tangwi thanai chini chongmani no twiwi oro thekna chwng kok salai nokhlainai, abono chwng party office nokhlai. O flag rok tisajakmani bisingo sabo sabo rok phai tini rok. Oro to flag tisalaikha chwng oro, YTF ni manjakha borom gwnang Sohodev Debbarma, working president, tai Shambhu Lakshmi Debbarma, TWF ni borok, TWF ni flag tisakha. Omo kheno kwbangma leader tongo, borom gwnang Somila, chini district ni leader, tai omo kheno chini oro achukjak Gauri sub zonal ni vice chairman, borom gwnang Omor Debbarma. Omo kheno chini o jaga protek chini South Golaghati block president borom gwnang Pordes. Omo kheno joto leader rok phai manjak. Aboni pore chini tei joining program tongo. Kubuni dophani borok, borok Tipra Motha hamjagwi borok joining khainai, joining program borok khainai. Omo kheno kami khe amchai rogo chini Tipra Motha joining khai tongo. Tini onyo party no bisa chaliya, Tipra Motha no ekta chini jara jonogonokni lama kaham khaimanai hinwi Tipra Motha join khai tongo. Omo kheno tini ni joining program o tei thangwi. Kami lukurokno abono koinai muchungo, kami lukurok oro kamini amchai to jotono tabuk bubagra logi rwi himwi tongo. Hwnkhe bono sanai norok o para simi ya, parani baireni jara tongnai, onyo area ni tongnai, bono bo kobok hodi o thansa o tongwi o chongmari 16 tarikh o chini anoro chinno chini bubagrani je bachanai prarthina vote rwi kwbangma vote bai kwplai khaidi, ekta laibuma swnam rwnai hinwi tini bongni thani kubungmung kok kwcharnai.